Iha komemorasaun Loron Erói Nasionál, Vise Parlamentu Nasionál aprezenta problema sosiál balun ne'ebé governu presiza rezolve. Estadu Timor-Leste deside loron 31 fulan Dezembru hanesan Loron Erói Nasionál, tanba iha loron ne'e, saudozu Nicolau Lobato mós mate ho kilat iha liman tanba defende ukun rasik an. Reprezentante Prezidente Repúblika liuhusi nia diskursu hateten, loron 31 ne'e importante tebes ba Timor-Leste, atu fó onra ba saudozu sira ne'ebé mate iha funu laran, hodi ohin loron Timor-Leste hetan nia independénsia. Maski hetan ona independénsia, maibé povu sei kontinua enfrenta problema sosiál oioin, nune'e governu presiza esforsu atu rezolve. Ita tenke kontinua servisu hodi halakon pobreza, stunting, malnutrisaun materna, infantíl, hodi promove kriasaun oportunidade foun, projetu foun no parseria ba benefísiu moris di'ak ita-nian, sidadaun sira-nian, no sira ida-idak nian. Ita mós tenke kapás an nafatin atu harii sosiedade ida ne'ebé bazeia ba igualdade, ekuidade, inkluzaun sosiál no koezaun nasionál, no aumenta instituisaun demokrátika sira, setór privadu, emprezariál no organizasaun sosiedade sivíl. Nune'e mós Jenerál reformadu Lere Anan Timur hateten, tinan ne'e diferente tebes ho tinan anteriór, tanba maski sidadaun balun viajen ba munisípiu hodi selebra tinan foun, maibé nafatin fó onra ba loron istóriku ne'e. Ita hotu hatene katak loron 31 de agostu, dezembru ne'e, loron boot, tanba besik mós tinan foun ka lae. Partisipasaun la másimu. Tanba barak maka bá fó, atu tuir tinan foun ho ninia família sira. Maibé iha sempre ninia konteúdu, katak dia 31, dia dos heróis. Dia heróis, ha'u bele dehan katak heróis ba ita-nia maluk sira ne'ebé ke ohin loron la hamutuk ho ita. Sira ne'ebé ke fakar ona sira-nia raan, soe sira-nia isin, atu Timor-Leste ohin loron bele sai nasaun soberanu, independente iha mundu rai klaran. Hafoin remata komemorasaun Loron Erói Nasionál, membru governu, veteranus no diplomata ho povu sira kontinua ho kari ai-funan ba estátua saudozu Nicolau Lobato, hodi fó onra ba saudozu sira-nia luta. Komemorasaun Loron Erói Nasionál iha tinan ne'e ho tema Pás no Fraternidade, nu'udar mensajen ne'ebé Papa Francisco husik ba sarani sira iha nia vizita mai Timor-Leste iha fulan Setembru liubá. Ekipa kobertura, GMN.